Dewch yn ei wyddio. Diolch yn y ti o Dduw am y fraint unwaith eto gael dod ger dyfron i ni'n cyflwyno'n hamser i ddofal di. Tyrdi plith tywalt ysbryd arnom i ni'n gofyn hyn oll trwy enw ac heiddiant i'n harglwydd Iesu Grist. Amen. Croeso'n gwasanaeth ar ôl yr oedfa fe fydd na banau drws nesaf yn y neuadd. Fydd ein oedfa nesaf pnawn Sul am hanner awr 3. Hefyd eich atgoffa am y cyfarfod gweddi ar y drydydd nos Iau o'r mis, sef Gorffennaf yr 20 am hanner awr 7 drws nesaf yn y neuadd. Hefyd, mae'r gynhadledd haf yn agosau ac yn ystod yr wythnos, oedfa yn Saesneg fe fydd na un oedfa Gymraeg, pnawn dydd Iau am hanner awr 4 Gorffennaf 27, fe fydd y parchedig Martin Williams yn pregethu. Wrth i ni gymryd y casgliad gen i ganu tra'r ein heistedd Emyn rhif 22, y nawr mewn gorfoleddus gan dyrchafaf glod i'm harglwydd glan. Emyn rhif 22. Darlleniad o'r salmau, ddeunawfed Salm, Salm 18 ac yn dechrau yn yr adnod gyntaf. Salm 18 ar adnod gyntaf. Caraf di arglwydd fy nghadernid, yr arglwydd yw fy nghraig am hamddiffynfa, am gwaredydd, fy niw fy nghadernid yn yr hwn yr ymddiriedaf, fy nharian a chorn fy iachawdwriaeth am hichel dŵr. Galwaf ar yr arglwydd canmoladwy, felly ymcedwyr rhag fy ngelynion. Gofidion angau am cylchnasant ac afonydd y fall am dychrynasant i. Gofidiau uffern am cylchnasant, maglau angau a chybasant fy mlaen yn fy nghyfyngder y gelwais ar yr arglwydd ac y gweithais ar fy niw. Efe aglybu fy llef o'i deml am gwaedd ger ei fron a ddaeth i'w glistiau ef. Yna siglodd ac y crynodd y ddaear, a seiliau y mynyddoedd ac yn hyrfodd ac am siglodd am iddo ef ddigio.
Dyrchafodd mwg o'i ffroenau, a than ysod o'i enau, glo an ynasant ganddo. Fe hefyd a ostyngodd y nefoedd ac a ddisgynodd, a thywyllwch oedd dan ei drai def. Marchogodd hefyd ar y cerwb ac a ehedodd, fe a ehedodd ar y denydd y gwynt. A bydde bendith Duw ar ei air sanctaidd Dduw. Gydewch ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. Diolch yn ei ti unwaith eto Dduw am y fraint o cael dod ger dy fron, yn dod trwy heiddiannau, trwy enw, trwy heiddiannau dy fab yn gwaredwr yr arglwydd Iesu Grist. I ni yn llawenhau ein bod yn gallu dod trwy'r hyn oll a ddarparodd ef ar ein cyfer ni. Ac felly o Dduw, i ni yn gwybod ein bod yn dod a bod na wrandawiad dy fod ti wedi trefnu'r ffordd yma i ni ddod fel dy blant yn rhan o'r deyrnas, yn rhan o'r deulu ac yn gallu dy alw yn dad nefol. Ac yn gwybod felly o Dduw am y croeso a'r gwrandawiad ac yn gwybod o Dduw dy fod yn ateb ein gweddiau hyd yn oed cyn i ni ei gofyn. Ac felly i ni yn dod yn hyderus yn yr oedfa hon. Mae tywyll yw'r sefyllfa yn ein gwlad ni, i ni'n edrych o'n cwmpas ni ac yn ni'n gweld y fath i faterwch, y fath droi cefn ac yn gweld anghydiniaeth pa le bynnag i ni'n edrych. Ond eto o Dduw, i ni'n gwybod am ein cadernid ni yn yr arglwydd Iesu Grist, ein cadernid ni fel dy blant di. Dy fod ti yn Dduw sydd yn holl alluog, yr wyt ti yn abal i wneud yr hyn yr wyt ti yn ei ddymuno. Ac felly o Dduw, i ni yn galw arno ti, i'n ddod i'n plith, i'n hatgoffa ni o'r hyn sydd yn wir amdano ni, i'n hatgoffa ni alw ar denw di ac i ofyn am bethau mawr. Madde ni o Dduw nad ydyn ni yn cofio y dylsen ni ddod i ofyn am bethau mawr. Mor aml i ni'n gofyn am bethau falle sydd yn ymwneud â'n bywydau dyddiol ni, ac i ni'n gwybod o Dduw yr wyt ti yn Dduw sydd yn ateb y gweddiau hynny hefyd. Ond o Dduw maddau ni, nad ydyn ni yn amlach yn dod â deisyfiadau mawr o'r flaen, yn cyflwyno cyflwr eneidiau i ddofal di, yn galw arna ti i ddod i'n gwlad o Dduw. Nid yn unig i'r ardal hon, nid yn unig i'r ddinas hon, i'n gwlad ni, ond i wledydd y byd o Dduw, yr wyt ti yn abal i ysgwyd yr holl fyd, ac yr wyt ti'n gallu trawsnewid y sefyllfa mewn eiliad, ac felly o Dduw i ni'n galw arna ti i wneud pethau mawr yn ein plith ni. O Dduw i ni'n mor aml yn troi at yr hyn i ni weld gyda'n llyged ni, ac yn ni'n clywed gyda'n clistiad ni, i ni'n clywed yr fath anghrydiniaeth, y fath i faterwch, i ni'n edrych yn cwmpas ac yn gweld neb ar awydd i ddod i'th di. Neb ar awydd i ddod ar brynhawn sul i ddod i wrando ar dair yn cael ei chyhoeddi, ac i ddod i ymuno gyda'n gilydd i ganu dy glodydd. Pryn yw'r pobl yn ein gwlad ni sydd yn mynychu hyd yn oed unrhyw oedfa o Dduw ac hyd yn oed llai byth sydd yn clywed yr Efengyl sanctaidd yn cael ei chyhoeddi. Ond o Dduw, i ni'n gwybod bod hyn yn wir. I ni yn ei weld i ni'n ei brofi fe, i ni'n tystio i'r ffaith mae dyma yw sefyllfa ein gwlad, ond i ni hefyd yn gwybod o Dduw. Mae dim ond dweud y gair sydd yn rhaid i ti ei wneud. Ac felly o Dduw, i ni'n gofyn i ti pam yr oedi, pam nad wyt ti yn dychwelyd i'n plith. O Dduw, trigarhaw wrthym ni nawr ho ffydd i ni ddisgwyl ac i edrych am ffordd yr wyt ti yn gweithio yn rymus, ac i ti weithio yn rymus unwaith eto, fel yn y dyddiau a fi. Te'r tywallt ysbryd arnom ni yma gad i ni, fedru tystio ein bod wedi profi da gosatrwydd, ac yn gwybod beth yw dyddoli di mewn ysbryd a gwirionedd. Felly o Dduw, trigarhaw wrthym diogelan hamser nawr cadw ar un drwg i ffwrdd, arwain ni yn ein hyddoliad, i ni'n gofyn hyn oll trwy enw ac heiddiant, ein harglwydd Iesu Grist. Amen.
Dewch ni ganu Emynau 380. Fe roed arno bwys eogrwydd pwys nallsau ddal moddyn, cos pechodau myrdd o ddynion, heb un pechod ynddo'i hun. 380 yn ei sefyll, dwch anu. Byddai'n testyn o'r salmau, ddeunawfed salm a'r ail adnod, salm 18 ac adnod 2. Yr arglwydd yw fy nghraig am hamddiffynfa, am gwaredydd, fy niw, fy nghadernid, yn yr hwn, yr ymddiriedaf, fy nharian, a chorn fy iachawdwriaeth am hichel dŵr. Nawr, mae'r salm asgrifennwyd wrth edrych nôl dros fywyd y salmydd. O Dafydd yn edrych nôl dros digwyddiadau ei fywyd ac falle yn benodol, yr oedd yn cofio nôl pan achubwyd gan ei dduw o law Saul. Ond mi fydde adegau eraill yn sicr, adegau di-ri wedi dilyn hynny ac yn blaenori hynny, oedd yn gallu edrych nôl ar ei fywyd ac yn gallu gweld y ffordd yr oedd Duw wedi achub ei fywyd, wedi waredu fe, wedi dod â fe allan o drwbl. Ac oedd e'n gallu diolch i Dduw am ei holl fendithion tuag ato.
Ac wrth datgan ei ddiolch, mi fydde Dafydd yn sicr wedi deheu y byddai eraill hefyd yn dod i'r un safle ag i'r un ymwybyddiaeth, yr ymwybyddiaeth o ofal Duw, ei fendithion rhagluniaethol. Yn y ffordd y mae Duw yn ei ragluniaethau. Mae'r Cristion yn Duw yn gallu edrych nôl dros ei fywyd ac yn gallu edrych ar digwyddiadau yn ei blentyndod, yn ei arddegau fe, yn berson ifanc, ac yn gallu gweld hyd yn oed cyn y dyddiau dod i gredu y modd y mae Duw wedi diogelu ni rhag dilyn rhyw lwybr efallai. Efallai bydde yna ambell i lwybr bydde ni wedi rhodio ar hyd i, bydde wedi arwain ni i ryw drybeini mawr. Falle ar y degau, achub bywyd, falle damwain, wedi'n harbed ni pan i ni wedi cael damwain neu salwch. Mae yna gymaint o sefyllfaoedd i ni'n gallu edrych nôl ac i ni'n gallu gweld llaw Duw ar waith. Ac yn gallu gweld gofal Duw yn gofalu amdano ni, fendithion. Ac yn siŵr mi fydde Dafydd eisiau bobl i ymuno yn y gân o ddiolch. Dim fi sy'n dewis yr emynau, maen nhw mor addas, mor aml yn dydyn nhw. Ond yn edrych ar yr emyn i newydd i chanu, y bennill ola neu ddarllen ei chi nawr. O anfeidrol, berffaith gariad, cariad na all dawn na gras, na ddarllen eto, cariad na all dawn, na gras dynion, na'r angylion pennaf, fydd yn llwyr ei ddodi maes, cariad fydd yn sylfaen gadarn. I bob anthem yn y nef, seintiau ac angylion drafflydd canant am ei gariad ef. I ni'n mynd i edrych ar hwnna yn y pennawd gyntaf. Dyna be fydde Dafydd wedi eisiau gwneud, rhyw anthem o ganu mawl yn diolch i Dduw am ei holl ofal, ei holl fendithion. Yn sicr, mae gyda ni holl gymaint o bethau i fod yn ddiolchgar amdano. Ond efallai'r hyn sydd yn bennaf yw y bendithion ysbrydol. Ac fe ddyle bendithion tymhorol dyddiol fod yn ddigon i atgoffa'r byd o'r rheidrwydd i geisio wyneb Duw, i geisio'r bendithion hynny sydd yn dragwyddol. Mae hwnna'n sicr mewn gwlad fel i ni'n byw ynddi, gwlad weddol ddiogel allech chi ddweud, brydferth iawn. Digon ganddo ni o bopeth y prysau mynd lan i ni dal yn gallu cael pethau sydd yn ein bwydo ni, yn ein rhoi cartref i ni, mochel rhag y glaw fe bethau, digon o bethau gyda ni yn y wlad yma i fod yn ddiolchgar amdano. Ac yna brydferthwch o'n cwmpas ni i bob cyfeiriad. Does dim angen mynd yn bell yng Nghymru nag oes, lle na welwch chi brydferthwch. Fe ddyle pob un o'r una fod yn achosi i'r pechadur i feddwl, i ystyried, heb sôn am y digwyddiadau dyddiol yn ei bywyd nhw, am y bendithion eraill. Fe ddyle'r rheini fod yn symbyliad i geisio y bendithion tragwyddol yma, ysbrydol. Efallai bod yna rhywun sy'n gwrando, bod gennych chi achos i ddiolch i Dduw. Dwi ddim yn gwybod, mae'r rhagluniaeth yn gyffroes ond diwe. Mae'n bosib ond diwe, hyd yn oed gyda neges fel hon, fod rhywun yn gwrando ar y we, falle wedi arbed o rhyw ddamwain erchill bore yma. Mae'n bosib ond diwe. Neu rhyw salwch, neu rhywbeth neu gilydd, neu rhyw ddigwyddiad, dyn nhw'n gallu gweld ôl llaw rhywbeth. Dyn nhw'n gallu dweud beth yw e. Ond efallai'n dechrau meddwl, falle bod na Dduw. I chi'n clywed y byd yn ofnadw yn y ffordd, maen nhw'n dweud, wel, mae yna rhywun fyny fyna yn edrych ar eich hôl chi. Mae'n ofnadw sut maen nhw'n ei ddweud e. Ond efallai rhyw ddwrnod fydd na rhywun yn dweud hynny ac yn aros am eiliad ac yn meddwl, efallai bod na rhywun. Falle bod yna Dduw sydd wedi fy nghadw i dro ar ôl tro, wedi fy mendithio i a bendithio'n diri. A bod ganddoch chi achos i ddiolch i Dduw, rhywbeth penodol efallai. Ac falle hyn wedi agor llyged eich enaid i weld y posibilrwydd o dderbyn rhywbeth mwy i'ch enaid, bod modd efallai cael heddwch, maddeiant, cadwedigaeth tragwyddol. Mae'n bosib ond diwe. Rhaid i ni gredu hynny, i ni'n gwybod, dwi wedi clywed sawl pregeth, clywed Lloyd Jones yn dweud droion, sut yr oedd yn dewis rhyw destun, ac yna rhywun yn dod mewn i'r capel, ac yn gwrando ar eiriau fe, a'r testun, a'r neges y bregeth, yr union beth yr oedd yr un yma yn ystyried ar y pryd.
A sut yr oedd hwnna yn achos i'w helpu nhw, ond hefyd i'w harwain nhw at Grist. Wel, gadewch ni, dyna gyda'r salmydd, mae'n edrych nôl a mae'n ddiolchgar am ragluniaethau Duw. Wel, yn gyntaf, hoffwn ni edrych ar gariad at Dduw, yn ail anrhydeddu ei Dduw, ac yn drydedd yn olaf galw ar Dduw. Wel, yn gyntaf, cariad at Dduw. Mae'r salm yn dechrau, caraf di, arglwydd fy nghadernid. O, mae Dafydd am i'w Dduw gael y clod yr heiddau, wrth edrych nôl dros ei fywyd. O, na fydda ni rhywbeth tebyg i hyn. O, na fydda pobl yn gallu gweld, efallai'n cydweithwyr ni neu'n teuluodd ni, yn gallu gweld y fath gariad. Maen nhw'n gallu gweld, mae yna rhywbeth wedi digwydd i'r rhain. Maen nhw'n rhoi eu bywydau yn llwyr. Sdim pwrpas i ni ofyn iddyn nhw i ddod mas gyda ni nos Fercher. Sdim pwrpas i ni ddweud wrthyn nhw, chi am ddod i ffwrdd gyda ni am ben wythnos. Maen nhw'n gwybod, dychmygwch, ond i fydda hwnna'n hyfryd, beth nhw'n gwybod, does dim pwrpas mynd lawr y trywydd yna, achos na fydd yr ateb i ni'n weddol sicr o'r peth. Neu falle bod nhw'n gofyn i ni ddod gyda nhw i rhywle amheus, a maen nhw'n gwybod yr ateb cyn nhw ofyn. Ond i fydda bydd yn hyfryd bydda'r eglwys felly. Achos maen nhw'n gweld y fath gariad. Maen nhw'n gwybod un cariad sydd gan rhain. Falle bod yna ddiddordeb eraill, ond maen nhw'n gwybod un cariad sydd gan rhain. Maen nhw'n dim ond a chariad tuag at Dduw. Maen nhw'n mynd i'r capel mor aml, maen nhw'n siarad amdano fe, maen nhw'n canu ei glodiau de, ac maen nhw'n gallu gweld, o, dyma beth o Dafydd fel. Roedd yn canu clodydd yr arglwydd drwy'r amser, ac mae'n ei wneud efo hyn yn y salm. A mae'n dechrau gyda'r salm, caraf di arglwydd fy nghadernid. Mae'n cofio nôl am gymaint o dreialon, ac os gafodd rhywun dreialon, yna Dafydd oedd hwnnw. Oedd e'n cofio nôl y cyfnod cyn marw Saul. O, roedd na frwydro. Yr oedd Dafydd yn ffoadur. Roedd e'n goffa ffoi am ei fywyd. Yr oedd Saul allan am ei waed. Ac yr oedd yn ofni am ei fywyd. Tro ar ôl tro. A'r hein yn dreialon anferth, ond dydyn nhw, mae'n erchill. I ni'n gyd yn gwybod be mae e fel, i gael rhywun sydd ddim yn hoffi ni, dyw e ddim yn neis. I ni'n gwybod pa mae rhywun am ddod a dweud rhywbeth hyll i ni, dyw hwnna ddim yn neis. I chi wedi cael rhywun yn gwrthod siglo llaw da chi. Yn anffodus, dwi wedi cael hwnna, a mae hwnna'n ysgyd chwi yn ofnadw. Mae'n afiach o beth. Pan ych chi'n gweld rhywun, a mae'r cysineb yn ei llyged nhw, a dyn nhw ddim yn fodlon siglo llaw da chi, achos maen nhw'n eich cysau chi gymaint yna. Achos chi wedi gwneud rhywbeth i brifo nhw, a falle bo chi, ond chi ddim yn gwybod beth yw e. A mae'n afiach, mae'n ofnadw. Ond i Dafydd, roedd Saul yn trio i ladd e. Roedd e allan am ei waed e, roedd yn ei gysau e, roedd yn edrych yn fel her i'w deyrnas e. Ond hyd yn oed, ar ôl i Dduw gosod Dafydd ar yr orsedd, bu ei bobl ei hun, ei deulu, gwrthryfela yn ei erbyn. Wynebodd elynion oddi mewn ac yna y teyrnasoedd oddi allan. Am dreialon. Lle chi dychmygu'r peth fod yn gyfrifol am bobl a byddinoedd ac yn gwybod bod rhain yn dod gyda'i cleddyfau a'i gwaywffyn ac am ladd eich pobl a chi'n goffod gofalu am eich pobl a gwybod bod nhw am eich lladd chi, bod nhw'n dod am y palas, yn dod am yr stafell lle mae'r brenin, maen nhw eisiau lladd y brenin, roedd y treialon yma a pan roedd ei deulu ei hun allan am ei waed dychmygwch yn nosweithiau digwsg efallai bydde Dafydd i cael. Roedd yn erchill o beth. Yn aml, yr oedd y gelynion, grandewch ar hwn, yn fwy niferus ac yn fwy nerthol na byddinoedd Dafydd. Ac oedd e'n gwybod, does dim synwyr fan hyn i ni'n mynd i gael ein lladd. Ond mae'n cofio nôl yn y ffordd darparo Duw gwaredigeth i Dafydd ac achubwyd e dro ar ôl tro pan nad oedd e'n gwneud dim synwyr, oedd e'n edrych fel bod popeth ar ben. Gymaint o dreialon. I ni sôn am dreialon fel hyn, ni ddim wedi profi o'r blaen. Mae'r rhain yn erchill. I ni'n gallu teimlo rhyw frifo bach, ond mae hwn, mae'r rhain yn dreialon anferth. Ac heb help ei Dduw, ni fyddai Dafydd wedi goroesi. Yn sicr fydda fe ddim. Ac petai hynny i rywun bydol, os mae rhywun o'r byd yn cael buddigoliaeth fel brenin, yna fydden nhw'n mynd o gwmpas y lle yn dyrchafu ei hunan ac yn canu clodydd ei hun.
ar gefn ceffyl ac yn dweud, drychwch arno fi, i ni wedi curo'r gwledydd yma, dydyn nhw ddim wedi llwyddo. Ond nid felly Dafydd, mae'n gwybod yn iawn sut y dath y buddugoliaethau. Mae'n clodfori ei dduw, am ei osod ar yr orsedd ac am ei gadw ar yr orsedd. Dyna Dafydd. Mae'n cofio nôl, mae'n dweud, caraf di arglwydd fy nghadernid. Ti sydd wedi goriwch llywodraethu. Ti sydd wedi fy nghadw arwain fi i'r orsedd i fod yn frenin. Ti sydd wedi fy nghadw i tra yn frenin. Nawr, i ni hefyd yn gwybod yr oedd teyrnasiad Dafydd yn ddarlun ond oedd o deyrnas Crist. Yr oedd Crist hefyd yn doedd wedi wynebu treialon a gwrthwynebiad ar lefel fwy dwys na Dafydd. Mwy erchyll na Dafydd. Gelynion a brwydrau a'r frwydr fwyaf gafodd yr arglwydd Iesu Grist oedd ar y groes. I ni'n gwybod hynny. Dyna oedd yr Iesu, roedd ar y groes yn gwynebu'r frwydr fwyaf, y gelynion mwyaf erchyll. Ond yr oedd Duw y Tad wedi cadw'r Iesu yn gadarn doedd. Yr oedd Iesu Grist yn fuddigol. Mae rhyw fath o ddarlun yma. Iesu Grist, Dafydd y Salmydd, yn canu clod ei arglwydd am ei gadw fe'n saff, ond mae yna ddarlun fan hyn o Iesu Grist ac ef yn cael ei gadw gan ei dad ef. A cymaint ei gariad at ei ddiw, mae am ddiolch iddo yn y gan hon. Caraf di arglwydd fy nghadernid. Drychwn ni ar hynny wythnos diwetha, sut mae Iesu Grist yn dyrchafu ei dad. Mae yna sicrwydd yna, mae yna gadernid. Mae'r cariad yma yn gariad o'r mwyaf, y tyfnaf posib. Nid yw am adael ochr yr un agarau. Mae'n glynu wrth yr un y mae'n caru fel mae plentyn wrth ei riant, neu wraig wrth ei gŵr. Gwybi mae y ffordd orau i wasanaethu ei ddiw yw trwy ei garu ac mae Dafydd yn caru ei ddiw gymaint. A fydde unrhyw un yn gwybod bod ni'n caru ein diw ni cymaint? Dyna'r cwestiwn i ni falle. A fydd yn cymryd misoedd ar fisoedd yn nhw sylweddoli gymaint i'n cariad ni tuag at Dduw, neu maen nhw'n gwybod, dim ond rhoi gofyn i chi ddod, o ie, na i ddim meddwl, sim ots am hwnna, sim ots am y cwrgweddi, sim ots am y sil, sim ots am fy egwyddorion ni, na i adael efyn am y tro, ac i ni'n gostwng y safon dro ar ôl tro, ac maen nhw'n gwybod, dyw e ddim yn gymaint iddyn nhw. Ond i'r Cristion sydd wedi deall, fel y Salmydd, mae'n caru ei arglwydd gymaint, does dim trafodaeth. Does dim trafodaeth. I ni ddim yn goffod dweud, wel, newn ni aros degawd neu ddoi, 20 mlynedd, 30 mlynedd, i ni weld oes na arwyddion o ffydd i weld, a mae eisiau rhyw sbiendrych arbennig i edrych am ryw arwydd o ffydd a ryw arwydd o leini. Na, i ni chwilio fan hyn, beth yw'r arwydd mwyaf? Falle bod nhw ddim yn gwybod i athrawiaethau nhw drwy ei draw, ond maen nhw'n caru yr arglwydd, maen nhw'n caru ei air, maen nhw'n caru ei ddydd, maen nhw'n caru ei bersonau, maen nhw'n caru ei groesau. Maen nhw'n methu aros i ddod i wrando ar neges Efengyl. Tes i'ch atgoffa chi, pnawn dydd Iau yn ystod y gynhadledd, fe fydd yr Efengyl yn cael ei chyhoeddi yn y Gymraeg. Bob nos Lun, nos Fawrth, nos Ferch, nos Iau yn ystod y gynhadledd, fe fydd y groes yn cael ei chyhoeddi. Ac fe ddyle bob un Cristion fod methu aros. Methu aros tan hanner awr 7 yn ystod yr wythnos honno yn ystod y gynhadledd. A fydden nhw'n dweud, dwi'n methu aros i glywed am sut i ni dod yn Gristnogion. Ac methu aros gweld rhain dod mewn sydd heb gredu eto. A fydden nhw'n dod, dyna yw baich y Salmydd, caraf di arglwydd fy nghadernid. Mae e am i bobl wybod am ei gariad. Pam? Mae am i bobl ddod i brofi be med i profi, i ddyrchafu ei ddiw a pharchedig ofn, i gael ei glymu iddo a chadwyn ei cariad. Dw e ddim eisiau bod yn bell o unrhyw beth sydd yn ymwneud ar arglwydd. Mae Dafydd wedi deall yn do. Does dim eisiau rhyw declyn ar gyfer y lygad i chwilio am arwyddion o oleuni. Sdim rhaid chwilio'n ofalus am ryw arwydd o galondyd. Na. Mae yna ddigon yma, mae yna gariad yma tuag at Grist. Mae yna gariad at ei ddiw. Diolcha i ddiw. Nid dim ond diolch am y bendithion, a mae'r un yn sicr yn faterion i ddiolch amdano. Ond y Duw sydd yn rhoi y bendithion, mae e wedi deall cam ymhellach. Mae yna rhywbeth, i ni'n gallu bod yn ddiolchgar yn aml am ryw rodd mae rhywun yn rhoi i ni. Ond beth ddyle fod tu ôl y peth yw y ffaith bod rhywun, y person wedi rhoi i ni.
Dyna'r cariad. Falle bod yr rhodd yn rhywbeth hyfryd, ond mae yna rhywbeth mwy yn does am y person sydd wedi rhoi e. Pam maen nhw wedi rhoi e? Ac felly mae'r salmydd, mae'n ddiolchgar am ei waredigaeth o dro ar tro, ond mae'n edrych tu ôl i hynny. Mae'n ddiolchgar ac mae'n caru yr un a roddodd, sef ei Dduw. Ond hefyd, ni'n gweld yma modd y gwel Iesu Grist ei dad, fel gwrthrych ei gariad e. Dangosodd Crist yn ei fuddod. Mae Iesu Grist yn dangos ei gariad, sut trwy ei fuddod yn dod i fyd a fyddai'n ei gysau. Mae yna ddarlun arall o Iesu Grist yma. Ni'n gallu gweld, mae Iesu Grist yn caru ei dad. Caraf di fy Cadernid. Mae'n caru ei dad, ond mae'n caru ei dad, a ni'n gwybod hynny sut. Fe ddath e. Fe ddath e i'r byd yma. I fyd o gysineb, yn mynd fel oen i'r lladdfa, yn barod marw dros ei bobl, yn Ioan 14 adnod 31, gwrandewch ar hwn. Ond fel y gwybor byd fy mod i yn caru'r tad, ac megis y gorchmynodd y tad i mi, felly yr wyf yn gwneithir. Mae'r byd yn gwybod fy mod i'n caru'r tad. Dyna be mae Iesu Grist yn mynd. Mae'r byd yn gwybod fy mod i'n caru'r tad, achos fe orchmynodd y tad i mi, ac felly dwi'n neud. Dwi'n ifydd, a fe ddath e. Fe ddath Iesu Grist yn ifydd i'r byd. O, roedd Dafydd yn caru ei arglwydd, a mae'r arglwydd ei garu fe yn gyntaf, a phentyrru bendithion, am achubiaeth ei enau. Dyma beth yw'r prif achos o lawenydd. Byddwn ni'n tybio i hyn. Diolch i ti yr holl alluog Dduw, am yr Efengyl sanctaidd. Halleluia. Amen. Dyna'r un cyntaf ni'n diolch. Am yr Efengyl. Am ffordd iachawdwriaeth. I ni'n gallu tystio'r un peth. Ioan 4:19. Yr ydym ni yn ei garu ef. Pam? Am iddo ef yn gyntaf ein caru ni. Dyna beth dyle fod yn mater o fawl ac o gan o ddiolch. Pam i ni'n caru'r arglwydd, am iddo fe yn caru ni'n gyntaf. Fyddwn ni ddim yn ei garu fo, ni bai am hynny. Fyddwn ni'n dal i'n caru'n hunan. Gai ofyn os yna rhywun sy'n gwrando sydd yn dechrau bod nhw'n ymwybodol o gariad Duw tuag atoch. Efallai fel o'n i'n dweud ar y dechrau, trwy ryw ragluniaeth. Ac efallai yn y modd mae ei ragluniaethau wedi'ch arwain i'w wrando ar y neges hon. Dyna chi ras, dyna chi gariad. I chi ddod i glywed am gariad y tad a'r mab a'r ysbryd lan tuag atoch chi. Oes na rhywun efallai sydd yn gallu gweld o llaw Duw yn ei bywydau nhw ac yn dechrau gofyn y cwestiwn, beth yw hwn? Mae hwnna'n rhywbeth mwy na'r arfer. Mae yna rhyw law mawr tu ôl i'r cyfan. Sut mae'r holl bethau yma wedi fy arwain i at y man yma? Sut wedi dod i wrando ar y neges hon, neu beth bynnag? Caraf di, mae'r salmydd yn dweud arglwydd fy Cadernid, am nerth. Fel yr oedd y tad yn nerthu'r mab tra'n ddyn ar y ddeiar, fe nerthwyd Iesu Grist i gyflawni'r dasg. Llwyddodd yn y dasg a ddaeth i'w wneud, sef i gadw'r enaid. A dyna Cadernid i wybod y bydd yr arglwydd yn nerthu'r pechadur wrth ddod a phwyso arno, a nerthu'r pechadur i fyw ac i nerthu'r pechadur i farw. Wel, am gariad. Dwi'n siŵr yr oedd Dafydd wrth lunio'r salm hon. Fi'n siŵr oedd ganddo fe faich dros y rhai oedd wedi deall. Y bydden nhw'n dod i ddeall. Ac y bydden nhw'n dod yn glir. Ond nid yna beth sydd angen arno ni heddi. Nid yr proffes ffwrdd â hi. Nid proffes sydd yn cymryd degawd i weld os na unrhyw beth wedi digwydd a chi ddim yn siŵr. Na, y proffes efallai ni wedi gweld yn ein gwlad ni, ond yn sicr yn y 50au, cofio clywed yn rieni'n sôn am pan oedden nhw'n dod i gredu ar nifer o bobl ifanc o'r cyfnod, a pan deithon nhw i gredu, fe ddeithon nhw i gredu. Ac yn weddol sicr i chi, fe wnaethon nhw ddechrau canu. Caraf di, arglwydd fy Cadernid. A chi'n gwybod beth, degawd ar ôl degawd, ar ôl degawd, ar ôl degawd, roedd y gan yn cael ei chanu'n uwch ac yn gliriach, ac yn fwy soniarus. Doedd e ddim yn pylu, doedd e ddim yn gwanhau, roedd yn cryfhau. Pam? Roedden nhw wedi deall. Roedden nhw wedi gweld beth oedd Iesu Grist wedi gwneud drostyn nhw. Wel, gyda chi symud ymlaen yn ail, anrhydeddu ei Dduw, mae wedi dangos ei gariad at ei Dduw. Nawr, i chi allu bron teimlo fe yn yr ail adnod yma, mae'n anrhydeddu ei Dduw,
Ond mae'n pentyrru anrhydedd ar ei ddiw. Grandewch ar yr adnod. Yr arglwydd yw fy nghraig, yr ail adnod. Yr arglwydd yw fy nghraig. Am hamddiffynfa, am gwaredydd, fy niw, fy nghadernid, yn yr hwn yr ymddiriedaf, fy nharian, a chorn fy iachawdwriaeth, am hichel dŵr. Mae'n mynd mlaen, am lan. Bron iawn, dwi'n gallu stopio. Dwi ddim eisiau dweud llai, mae am adio geiriau, pentyrru geiriau, anrhydedd ar ôl anrhydedd, cymaint oedd cariad y salmydd at ei arglwydd. Mae am ddyrchafu ei arglwydd trwy pentyrru anrhydedd dro ar ôl tro. Gwybi. Mae'r salmydd yn gwybod ei fod yn y sefyllfa mwyaf diogel oll. Yr oedd y salmydd wedi profi hyn dro ar ôl tro. Ond nawr yn gallu edrych nôl a thystio i wirionedd y ffaith. Mae y lle saffach, y lle mwyaf diogel, y safle mwyaf cadarn, gellir bod yw yng ngofal yr arglwydd. Ond nid yw nawr, dyna beth ni'n eisiau i bobl i weld, dyna beth ni'n eisiau pobl y byd i weld, dyna beth ni'n eisiau teuluoedd i weld. Does dim lle mwy saff. Does dim lle mwy diogel nag i fod yng ngofal yr arglwydd. Mae hwn mor wahanol i'r byd, ond yw e? I ni a'n pryderon, a fi dal pryderon dyn ni, ond beth i ni'n gwybod yng nghanol ein pryderon a'n hofnau, i ni yn ngofal yr arglwydd, a does dim lle mwy saff, does dim lle mwy cadarn. Mae'r byd yn wahanol, mae'r byd yn deffro yn y bore, ar ei pennau ei hunain. Nid oes addewidion gan y byd. Wel, yr unig addewidion sydd gan y byd yw nad yw'r arglwydd yn gofalu trostynt. Nid oes addewidion o achubiaeth ganddynt. Nid oes addewidion o ddarpariaeth ac o ofal ganddynt. Dyw hwnna ddim ganddyn nhw. Dyw e ddim na yn yr ysgrythur. Mae yna rybuddion iddyn nhw. Mae yna addewidion o farn, mae yna ddigonedd o'r heini yno, ond does dim diogelwch i'r byd. Ond dyna oedd safle Dafydd. Gwybi y byddai'r arglwydd yn goruwch lywodraethu, mae'n gwybod hynny. Gwybi Crist y byddai yn fuddigol, o'r oedd Iesu Grist yn gwybod ar y groes, y byddai'n fuddigol yn y dasg a ddaeth i'w wneud drosom ni. Ac felly am Cadernid i chi sydd yn ceisio, efallai bod yn rhai sydd yn teimlo pwysau'r byd ar ei henaid, yr ansicrwydd, yr ofnau, y pryderon, yr unigrwydd. Mae'n gymaint o bethau gwynebwn wrth fynd, wrth fyw ein bywydau, ond oes na. Mae yna pryderon diri, ond efallai bod yna rhywun sy'n gwrando. Fod y pryderon yma yn anferth. Fod pwysau'r byd ar eich enaid. Ac yna'r ofnau wrth gamu'n agosach at ein hanadl olaf heb y sicrwydd. Heb unrhyw gysur, does dim cysur yna. Ac i'r rhai sydd yn teimlo fel hyn, efallai'n dechrau teimlo hyn, yr amrywiol ofnau, gwrandewch ar Cadernid, yr un a wynebodd treialon diri, Dafydd am Cadernid. Felly mae modd y gallwch chi brofi hyn hefyd. Mae'r addewidion i chi os ych chi'n dod at Grist. Gwrandewch na i ddarllen y to. Dyma'r addewidion sydd yno i'r un sydd yn ceisio. Fe all hyn, dwi ddim yn nawr yn berthnasol o ran chi ddim yn gallu tystio i'r peth, ond fe all e fod. Fe all hyn fod yn rhan o'ch profiad chi. Fe allwch chi ymuno yn y cor, yn y gan, o ddiolch. Fe all hynny ddigwydd os chi'n dod at Grist. Gwrandewch, dyma be mae'r salmydd wedi brofi, ac mae'n tystio, mae'n edrych nôl ar ei fywyd, mae'n gallu dweud, mae'n cofio nôl at yr adeg pan yr oedd Saul allan am ei waed ac i ddiw i achub e, ac mae'n gallu cofio nôl ar y mynydd a gwahanol anifeiliaid gwyllt yn dod, ac i ddiw i roed y nerth ar doedd uneb iddo fe. Dro o tro, ac yna'r heddwch enaid, yn gwybod y sicrwydd cadwedigau tregwyddol. Mae Dafydd, dwi'n gallu stopio canu. Mae eisiau dyrchafu ei ddiw. Mae eisiau bawb i wybod, lle bynnag maen nhw. Os bydde fe'n byw heddi, os bydde Dafydd yn byw heddi, bydde fe ddim yn dod i'r capel mewn par o jeans a Cris T a cap ar ei ben a spectol hael a falle bag fel bydde chi'n mynd i lan y môr. Tybiwn ni, mi fydde'r salmydd yn dod i'r capel
yn gwisgo mewn ffordd sydd yn rhoi yr anrhydedd fwyaf i'r arglwydd. Ac bydde fe eisiau i bobl i wybod mae hwnna yn mynd i'r capel. Mi fydde fe siwr fod yn dal ar ei feibl. Mi fydde fe'n gwisgo be bynnag yw'r gwisg addas parchedig ar y pryd. Ym mha bynnag gwlad mae'n byw. Ac mi fydde fe'n dod yn llawn brwdfrydedd. Mi fydde fe'n dod os fydde fe'n gallu mor fuan a bydde fe'n gallu dod a cael ei le yn y capel. Mi fydde fe eisiau bawb sydd yn gyrru heibio yn ei ceir wybod dwi wedi dod i gannu clodydd yr un dwi'n ei garu. Pam? Yr arglwydd yw fy ngwraig. Dwi eisiau chi wybod, bydde fe'n dweud. Dwi eisiau chi o fy nheulu wybod. Dwi eisiau chi sydd yn gweithio gyda fi wybod. Yr arglwydd yw fy ngwraig. Chi sydd yn chwerthin am ein pennau ni bod ni mor hen ffasiwn. Chi sydd yn meddwl bod ni'n rhywbeth yn od gan bod ni ddim yn meddwi ar nos Wener. Chi sydd yn meddwl bod ni'n od gan bod ni'n goffo meddwl am wyliau a ble fyddwn ni ar y sil neu fyddwn ni'n gallu gwrando ar yr oedfa. Chi sydd yn meddwl bod hwnna'n beth rhyfedd. Gadewch i ni ddweud wrthoch chi hyn. Yr arglwydd yw fy ngwraig. Am hamddiffynfa, am gwaredydd, fy niw fy nghadernid, yn yr hwn yr ymddiriedaf, fy nharian a chorn fy iachawdwriaeth am hichel dŵr. Chi bron iawn yn teimlo bod wedi gorfodi ei hunan i stopio. Achos mae'n mynd mlaen, ac mae'n dod, mae'n pentyrru anrhydedd ar ei ddiw, achos mae eisiau pawb i wybod, ac dwi'n gwybod mi fydde fe'n falch, ac yn y nefoedd mi fydde fe'n gwybod nawr, mae'n fe'n clywed y salm yma yn cael ei hadrodd, ac mae'n dweud amen. Lle chi ddychmygu un brawd Alun Leithi yn dweud halleluia, hwn yw'r un sydd wedi fy nghadw i trwy fy mywyd, a dim dwmod hynny, hwn yw'r un sydd wedi achub fy enaid o golledigau trygwyddol. O, mae eisiau canu i glodydd e, mae'n rhaid i ddal nhw lawr. Bron iawn, mae'r frwdfrydedd maen nhw ar dan. Fe ddyle fe fod. Ond mae hwn mor wir pan ydown ni at Iesu Grist y tro cyntaf. Pan mae enaid yn ei chael yn anodd i ddyrchafu ei phen, hyd yn oed, i edrych ar yr arglwydd hyd yn oed, pan fod pwysau ei ogrwydd pechod fel mynyddoedd byd, mae e'n wir yn diwe, i ni'n gallu dod wyneb yn wyneb am pechod, ac un peth sydd yn wir, yn diwe'n wir, i ni methu maddau ein hunan am rhai pechodau, am holl pechodau. Mae yna rai yn arbennig yn diwe, i ni'n ffeindio fe'n anodd i faddau'n hunan, ac yn meddwl, sut gall unrhyw un faddau fi? A mae fath droseddau. A lle chi ddychmygu rhai sydd wedi bod o dan cliw yr Efengyl ac wedi gwrthryfela ac yna'n dod ac yn teimlo sut fedrai cael maddeuant ar ôl gwrthod gwrando a gwneud hwyl am ben y neges hyd yn oed. Falle bod yna rhai yn teimlo'r euogrwydd fel mynyddoedd byd. Falle pan nad yw'r enaid yn gwybod beth i wneud ac ddim yn gwybod pa le i droi. Ac yna rhyw ddydd, mae rhywun yn cyhoeddi ac yn dweud wrthyn nhw am Grist. Am graig yr oesoedd. Am graig o Cadernid mewn byd sydd mor simsan. Does dim byd tebyg. Nag oes, mae'r byd yma mor simsan. Does dim byd cadarn am y byd yma. I ni ddim yn gwybod beth sy'n mynd i ddigwydd fori. Chydig flynyddoedd yn ôl, dwi'n cofio yn gwrando ar y newyddion a clywed am sôn am yr afiechyd yma ac yn meddwl am beth maen nhw'n sôn nawr. Rhyw ffysrws ac yn sydyn iawn i ni yn styc yn ein tai am gyfnodau mor hir. I ni ddim yn gwybod beth sy'n rownd y gornel nag. I ni ddim yn gwybod beth mae wythnos yn ei ddal. Mae'r byd mor simsan, ond am Cadernid i'r Cristion. Pam y mae Iesu Grist yn Cadernid? Wrth feddwl am yr hyn a wnaeth Iesu Grist droson ni. Fe ddaeth Iesu Grist i'r pwrpas o dalu'r pris am rhyddhau pechaduriaid o gaethiwed Satan. Dyna pam dath e. Fe ddath e o'r nef, yn unswydd. Dyma pam dath e. Nid i wneud y byd yn le fwy cyfoethog. Nid mwyn helpu'r tlodion. Nid mwyn helpu'r cleifion. Ond fe nath e hynny gyd yn do. Ond dyma oedd y swydd a ddath e wneud. Oedd i achub enaid. A beth oedd y ffordd oedd yn wneud hynny? Fe ddath e ac roedd rhaid iddo fe gyflawni'r gyfraith yn ein lle. Os roedd yr Iesu yn mynd i ennill y frwydr ac i fodloni gofynion y tad, rhaid iddo ddod fel ein cynrychiolydd, fel dyn ac i fyw bywyd perffaith ac fe wnaeth e.
Fe ddath ei wneud yr hyn y dywedwyd y byddai'n ei wneud trwy gydol yr Hen Testament, proffwydolaethau ar ôl proffwydolaethau, yn datgan y byddai'n dod a sut un fyddai. A phan y daeth, yn union fel y dywedwyd y byddai'n dod, fe gyflawnodd hyn oll y dywedwyd y byddai yn ei gyflawni. Am Cadernid, am gryfder. Ac yna enillodd fuddugoliaeth yn dod, yno ar y groes, fe gymerodd gosb am ein pechodau ni, gafodd ei gladdu, fe atgyfododd y trydydd dydd o'r bedd, am Cadernid, fe goncrodd bedd a Satan a phechod. Does dim un nam yn yr holl broses. O'r proffwydolaethau cyntaf, i'r adeg pan y ganwyd yn wirthiol, i'w fywyd ar y ddaear, i'w weinidogedd i'w wirthio fe, yr amseru o'r orymdaeth i Jerusalem, y modd y cyrhaeddodd Jerusalem. Ac fe aeth yn unswydd tuag at y groes. Fe ddywedodd byddai'n dod yn ôl yn fyw wedi trydio am Cadernid, achos fe ddath yn ôl yn fyw wedi trydio. Dywedodd Sawl byddai'n dod ato fe, na fyddai byth yn ei gwrthod. Does dim un crefydd, does dim un athroniaeth, does dim byd sydd yn gallu cynnig y fath sicrwydd, y fath Cadernid, y fath diogelwch. Does dim syndod i Dafydd ddweud a chyffesu at ei atgan, yr arglwydd yw fy ngwraig am hamddiffynfa, am gwaredydd, ges i fy magu fel plentyn yn clywed ar adnodau yn yr Hen Testament, a clywed am y proffwydolaethau yma, ac nawr mae fel proffwyd yn edrych ymlaen i ddyfodiad Crist, mae mor sicr. Ac i ni'n gallu edrych nôl a dweud, fe ddigwyddodd yn union fel y dywedwyd, mae mor gadarn. Pan ddaw cyhoeddiadau'r gyfraith yn taranu yn ein herbyn, pan y byddwn ni'n cofio am bechodau ni wedi gwneud, ac yn teimlo nad ydyn ni'n gallu maddau'n hunan, i ni'n gallu cuddio tu nôl Iesu Grist. Dyna'r addewid, dyna'r Cadernid. I ni'n gallu mynd tu nôl y graig yma, achos mae mor gadarn, mae mor sefydlog, mae'n ein amddiffyn ni o bob un cyhuddiad o'r gyfraith. Ac mae pob un cyhuddiad o'r gyfraith yn gywir. Fe fydd y gyfraith yn ein condemnio ni o ddweud hyn, o wneud y llall, o freuddwydio hyn, pob peth erchill i ni wedi wneud. Ac fydd y gyd yn wir. Ond dyma beth sydd yn wir am yr Efengyl, i ni'n gallu cuddio tu nôl Iesu Grist, achos mae Iesu Grist wedi cadw'r gyfraith yn ein lle. Ac mae'n amddiffyn ni o gyhuddiadau'r gyfraith. Ac fe dderbyniodd fy gosb am ein methiant ni. Ac felly mae wedi gosbi yn ein lle, a mae'r Iesu'n dweud, tyrd yma, tyrd o dan fy aden ni. Fe fyddai'n amddiffyn di rhag pob gyhuddiad. Fe gymerau'r gosb yn dy le. Dwi wedi talu'r pris yn barod. Dwi wedi tywall fy ngwaed. Mae'r tad yn fodlon a fy aberthi. Mae'r tad yn fodlon a fy mywyd i. Dwi wedi darparu'r cyfan yn dy le di. A falle bydd rhywun yn dal yn dweud, ond beth am hwn? Chymod fe mae plentyn bach yn dod lan at chi, ac yn dweud, a mae'n trio torri'ch traws chi, ac yn dod â pob math o ddadleuon. A be fydda'r Iesu'n dweud, paid a dod ar hynna nhw ymlaen ni. Dwi wedi'r maddau'r cyfan. Dwi'n dorchuddio di'n llwyr. Does dim un cyhuddiad yn mynd i ddod yn derbyn di. Dwi wedi fy nghosbi yn dy le di. Mae pob un o'r bechodau wedi hoelio ar fy nghroesi, wedi osod arna fi, a dwi wedi dioddef am y cyfan. Mor gadarn yw y gyddfan hon. Mae'n amgylchynu ni o bob cyfeiriad. Mae'r salmydd yn cyffesu. Mae'r arglwydd yw ei waredwr yn ei achub o bob peryg, mae'n wir, ond o bechod, o farwolaeth ysbrydol a thragwyddol, mae'n dweud, ti yw fy ngwaredwr i. Ti sydd i achub fy enaid i rhag uffern. Mae'n pwysleisio Cadernid yr arglwydd eto yn yr adnod, lle yn barod i ni wedi gweld Cadernid y gyddfan o holl gyhuddiadau'r un drwg, condemniad y gyfraith, a mae Iesu Grist yn ein cuddio ni, i ni ddiogel o ran Cadernid fel yna, ond hefyd mae'r ail air, mae'n ystyr arall i'r Cadernid, o ran sefydlogrwydd. Ni all ddim byd symud ein safle ni. Does dim un hanesydd, does dim un gwyddonydd, does dim un gwleidydd
yn mynd i danseilio sefydlogrwydd safle y sawl sydd yng Nghrist. Sawl gwaith dwi wedi gwrando ar y newyddion, a mae yna rhyw eitem dyn dwi ambell waith yn meddwl, mae rhaid bod dim byd lot wedi digwydd yn y byd. Maen nhw wedi dweud, mae rhywun wedi ffeindio rhywbeth ar ryw blaned Mars sydd yn mynd i brofi rhywbeth yn ymwneud ag esblygiad. Ac yna maen nhw'n gwneud mor ymwneud, ac yna chi ddim yn clywed dim byd amdano fe byth eto. Byth eto. A wedyn mewn rhyw chydig o flynyddoedd, mae yna rhyw eitem arall, mae yna rhyw declyn wedi ffeindio rhywbeth rhywle, maen nhw'n dweud ni'n credu falle bydd hwn yn profi. A chi'n clywed dim byd eto. Chi'n gwybod beth? Does dim un gwyddonydd, dim un gwleidydd, dim un athronydd, dim un. Does dim un o'n nhw yn mynd i gallu siglo safle'r Cristion. Chi'n gwybod pam? Achos mae mor gadarn. Mor wir yw gair Duw. Sawl sydd yng Nghrist, mae sefydlogrwydd nhw mor gadarn. Ni all amser newid y sefyllfa chwaith. Pan i ni wedi dod i gredu, wir wedi dod i gredu, does dim byd yn mynd i newid y peth. Unwaith i ni'n dod at Grist ac wedi edfyrhau a chyffesu'n pechod a phwyso arno ef a chredu ei air ei fod yn madder cyfan ac i ni wedi derbyn yr hodd o ffydd. Yna yr ydym ni ynddo ef hyd byth hyd tragwyddoldeb. Mae yn safle o Cadernid, o ddiogelwch, o sefydlogrwydd. Pwysleisio y safle o ddiogelwch wrth ddisgrifio fod Iesu Grist yn darian iddo. Mae e'n fam ddiffyn i o bob peryg. Mae'n disgrifio'r arglwydd, mae'n disgrifio'r Iesu fel yn gorn iachawdwriaeth. I ni'n gweld hynny yn Luc, penod 1 adnod 69, ac fe a ddyrchafodd gorn iachawdwriaeth i ni yn nhŷ Dafydd ei wasanaethwr. Mae hyn dod yn enwi Dafydd fyna. A dyna oedd, o linach o deulu Dafydd, fe ddath Iesu Grist, ac am nerth, mae'n cael ei ddisgrifio fel y creaduriaid sydd â chyrn mawr, mawr cryf, chi'n gweld nhw. Ac mae'r creaduriaid yma'n gallu gwasgu lawr y sawl a ddaw i'w herbyn. So sy'n un cerdded rownd y mynydd Cerffili rhyw fore gyda'r cwn. Mae'n ddigon os dwi'n gweld ci arall, achos dyw'r cwn ddim yn licio cwn eraill. Betawn ni'n gweld anifail a chyrn. Mi fysyn ni'n ofni os mae'r anifail a chyrn a fi sydd yn y cae. Achos mae fath cadernid i'r anifail yna. Achos fe allai'r anifail yna fy nghiro i mewn ras rhedeg, a pan fydde di dal land a fi, fydde fe'n gwasgu fi lawr a'i gyrn, ni fydde fe'n gallu dal ni lawr a fydde mynd yn gallu symud, mae mor beryglus. Dim syndod felly mae Dafydd yn gyfarwydd ar darlun yma'n diwedd. Yn gorn iachawdwriaeth, felly mae'n gweld yr arglwydd Iesu Grist fel y cryfder yma. Enillodd Iesu Grist bob brwydr wrth ennill ein iachawdwriaeth ni. Ac am y cyrn yna oedd yn gwasgu lawr Satan, yn gwasgu lawr pechod, a'r holl picellau tanllyd yna, oedd e'n gallu concro'r cyfan, roedd e'n gallu bod yn fuddigol dros y cyfan, mor gadarn oedd e, fe ddioddefodd effern gyfan am bob un o'i blant e, mor gadarn nhw Iesu Grist. Mae'n mynd ymlaen, mae'n disgrifio, mae'n meddwl, mae di dod i'r uchel fan, mae'n mynd yn uwch am huchel dŵr. Fe fyddai'n dy gadw di ymhell o gyrraedd y gelyn. Fe fyddai'n dy gadw di ymhell o bob cyhuddiad. Pan ddaw Satan i dygeisio dy demtio i amau dy iachawdwriaeth di. I amau fy ngofal droso ti, fe fyddai yn uchel dŵr i ti. Dwi'n dy roi di mewn safle mor uchel, mae allan o bob cyrraedd. Mae'r darluniau mae'n anhygoel yn dyn nhw. Mae am Cadernid i'r Cristion. Ond nid felly i'r pechadur, does dim sicrwydd o unrhyw beth o'r fath gan y pechadur, ond dyma beth ni'n dweud oedd y pechadur, mae hyn yma i chi os dowch chi at Grist, os dowch chi at droed y groes, mae ei gyd yma i chi. Ac yn ola felly, ar sail hynny'n fyr iawn, yn drydydd, galw ar Dduw adnod 3, gwrandewch ar hwn, galwaf ar yr arglwydd canmoladwy, felly ymcedwyr rhag fy ngelynion. Nawr ni'n gwybod, mae'r arglwydd am na popeth. Ef sydd wedi darparu ffordd iachawdwriaeth. Mae Iesu Grist gyflawnodd y gyfraith yn ein lle. Mae Iesu Grist gymerodd y gosb ar y groes yn ein lle. Fe roddodd ei ddwylo pur ar led. Ni'n gwybod hynny. Ond dal,
Mae angen I chi ddod at Grist. Mae angen I chi ddod at droed y groes. Mae dal rhaid I chi alw. Mae dal rhaid I chi bledio ar arglwydd. Grandewch ar adnodau 4 ymlaen. Mae'r salmydd yn dweud, gofidio'n angau am cylchnasant, ac afonydd y fall am dychrynasant I. Gofidiau uffern am cylchnasant. Maglau angau a chybasant fy mlaen, yn fy nghyfymder y gelwais ar yr arglwydd ac y gweithais ar fy niw, fe aglybu fy llef o'i deml, am gwaedd ger ei fron a ddaeth i'w glistiau ef. Yr oedd y salmydd yn gwybod I bal ei droi. Roedd Crist yn edrych ar ei dad nefol. I ni'n gwybod hyn o nawr y pechadur. Hefyd yn gwybod beth sydd angen I chi wneud. Wel, gai ofyn hyn, a yw yr arglwydd yn agos at rhywun sydd yn gwrando? Os felly galwch arno, ceisiwch ef tra galler ei gael ef. Yr hyn sydd mor hyfryd yw cadernid y ffaith. Os oes dyhead ynoch amdano, yna rhoddwyd y dyhead I chi gan yr arglwydd. Ac felly, wrth alw, fe fydd yn eich clywed. Fe fydd yn gwrando. Fe fydd yn ateb gweddi eich calon. Mae rhaid iddo fe. Mae wedi addo. Mae wedi addo sawl a ddaw ato, na fydd yn eich gwrthod. O does dim syndod i'r salmydd ddatgan ei gariad at ei ddiw drwy ddechrau'r salm, drwy ddeu caraf di arglwydd fy nghadernid. Mae yn sicr mae wedi deall, ond dyw e? Mae wedi deall mae ei gadernid yw yr arglwydd, a dyna yw cadernid y Cristion, a dyna gall fod cadernid y sawl a ddaw at droed y groes a derbyn iachawdwriaeth o'r arglwydd. Gadewch I ni weddio. Ni yn diolch I ti o Dduw am yr Efengyl sanctaidd ac yn gweddio o Dduw, y bydd na rai mwy nifer hyd yn oed yn ymuno yn y cor I ganu dy glodydd, I ddiolch I ti am dy holl fendithion, am faddeuant pechodau ac am fywyd tragwyddol. Teir gweithio ni'n plith, I ni'n gofyn hyn oll trwy enw ac heiddiant i'n harglwydd Iesu Grist. Amen. Wel, gadewch I ni orffen i'n gwasanaeth drwy ganu'r emyn rhif 611, 611, tyred arglwydd i'r anialwch, yma bios ti o'r blaen, arwain fi bererin eiddil, a golofnau niwl a than. 611 gawn ni sefyll i'w chanu.
A nawr bydde di ras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân fod gyda chwi all hyd byth.